Orukiiko oru rwetabirwemu ab'ebyokwerinda, ab'eby'amagara hamwe n'abeebembezi kandi batandikire n'okushwijuma omuringo ogu obutimba burikuza kugabwamu. with 100 litres of fuel, which we left yesterday. We started processing the litres. Then LWF also pledged and the allies that they will support distributing the nets from the stores to the distribution points, meaning they will support with the vehicles, but they said this one here they will support in the neighboring host communities to the settlement. Okurugiirira aha ngyenderwaho ya minisitule y'eby'amagara neeragiira buri bantu babiri kutunga akatimba kamwe. Mukuru w'eby'amagara naagira ngu obutimba burikurenga 21,000 nibwo burikuza kugabwa omu disiturikiti egi kandi nikiza kuhweraho aha kukyendeeza omushaija gw'ensiri. Ahindukariza bino kandi nitumanya nti tujya kutunga obutimba obuhinganaingana 21,400 nka disiturikiti iyo niyo ya Kamwenge. So ebi biriyo nibigenda mu maiso. Niyo ninsaba aba victims baragenda kuhandika amaka, bahandika abantu boona kurungi, nuko tubatandikiraga obutimba kyakataano biri okwezi munaana na mwenda, tusange abantu boona bahandikirwe, nukwo turwanisa omuswija omu district ya Kamwenge. So ninsaba abatakanyweena aba Kamwenge District mujumbire exercise eno, campaign eno yogaba obutimba. So if there are 10 people in a home, those will be five nets, regardless of the sleeping spaces. Because you can be 10 and you have three sleeping spaces. Just put your name, phone number, and then mobile money number. Sorry, the name, please. For mobile money. Then you will be paid within 2 days, but most probably sooner than that. Just a space of, in case of any problems and what. But Omu kugaba obutimba obu abantu baza kukoresa ab'emiruka ba Giso hamwe na ba chairman b'entebe z'okubanza. Task force meeting ya campaign ya kugaba obutimba aho murakimanya Kamwenge eri mu districts 17 ezirasingayo kugira omushwijo gw'esiri. So Kamwenge turi kubi, buri izooba turaferwa abantu 14 ahabw'omushwijo gwa malaria. Ihanga ryona turaferwa abantu barahika 300 buri izooba. Abantu barafa silently mu ngu baitwa ki, abandi ngu baitwa burugo, abandi ngu barugire babahingirize, abandi ngu n'emizimu niki, ngu bari kwitwa omushwijo. Omushwijo nigwo leading killer disease ogurasingayo kwita abantu mu nanka muri mu Uganda yoona. So tutandikire campaign yo kugaba obutimba. Obutimba tuza kutandika kugaba Orwakana. Gashakwa Anthony Atwine.